Kardom, pining ave dak talk show on Sixth Schedule, ingdeng 109. Labangso angdeng along ilitum kachingki ponji abang kethom abangphu do. Neli men Angtong Ingti Kathar, lapen ilitum kachinghon nei IAS retired officer, akehai J I Kathar. Kardom. Lapen ilitum along ove kimi asong japo akehai Bristom Terang. Kardom. Lasi ilitum apor peheno-ne pin pen ilitum prapjin pen pini kachingki ponji alamthe ilitum chingki pon lonang. Lasi kechengsi abangke non dak Assam angkang chot kali, North East angkang chot kali, la India adet si non me kecho. Kopi aputhak lo pulo tangte kadokave ta chinilo, Citizenship Amendment Act, CAB apot non act mandetlo, Citizenship Amendment Act. Lasi kedamtang arni ta nelitum ahin pen abang rat aphan kapachiniji aphan abangke bor-ilo, kapachini pon lapu henlo. Sixth Schedule arlo dokok amat nelitum aphan abangke thang akasiksak ave pu kamatha abangthu ke lake chokchepiklo. Lapen labangso along jasemet pen ilitum a Chief Executive Member Ronghang Sangho akehai pen Sixth Schedule angkang along abangke CAB mate CAA abangthu ke rodamde pu kapaklangthu ke lake lam kejoi. Athema labangso alam Sixth Schedule area arlo lut longle pu abangke lake pini penap alam kali, lam kimi kali. Ha ningkan 1951 aningkan pensi labangso aron kedotang. Seta la dokok aphi setame arlo abang vangbomlo. Chimit mepin pensi non pining anta vangbomlo. Halabang lo akesung abangke. Lasi non ILP kedo, arlo kedo atum setame, Sixth Schedule arlo kedo atum setame labangke nelitum ke thang siksak si pu kamatha abangke chokchepik. Lasi labangso aphuthak ilitum non rong arat atum aphan kapachini abang kenangsot. Kalang. Non laso aphuthak abangke. Lasi non nangli ahin pen labangso aphuthak rat aphan kapachini nangji alam an abang nangli paklang ik tha. Neli kepu kangtung arnisi pen ta ningjebomlo. La Sixth Schedule arlo ke la Citizenship Amendment Act ke papevang longle pu khangdun thiplo pu ke lake kilu atum si ningje-i labang ke. Menmen ke kalang, kalang me, ta kilu atum alam lo lake. Athema Sixth Schedule amatsi bang kaprek India citizen sita nanglut longle pu abangsi Sixth Schedule ke kaselam lo lake. Foreigner si aphi alam lo. Foreigner ke lake bad de, hala abang ke lake. Ini ta hala Foreigners Act 1946 pensi hala ke deal ji ke. Kalang. Hala abang ke ini ta nanglut longlelo lake. Schedule area chot kali, India arlo ta nanglut longlelo hala abang ke. Foreigners atum abang ke. Lasi non ke Sixth Schedule arlo nanglut longle pu ke Sixth Schedule varphit pheti ke nanglut longlelo lake theklorlo. Kalang. Ba Sixth Schedule amended ra amendment pulote lake lam, Sixth Schedule kevarphit ateng lo he, amendment pulote. Kalang. Bang kadokave ta nanglut phrok tame pulote lake Sixth Schedule kedoji akam ta avedet lo. Avedet lo. ILP ta bok thaklo. Hala Inner Line Permit a-law 1873 lone pilone, Bengal, kalang, kalang. Bengal kopilone regulation 1873. 1873. Hala 1873 aningkan pensi la ILP a-area arlo ke India aso lut longle pu halaso ahut pensi pu non alam kali. Lasi la non ILP arlo ke nanglut longle tangho pu hala Nagaland asor jahe pu. Lapen ajahak dun dai pu, halatum ta matha krang kilu lo lai, lason thu ke lake pudak si melo lake. Alote latum aphan kilu pupe te ilitum ta ludun thubompo. Ludun thubompo. Lake ilitum aphan ke ha textbook alongsi kipu Karbi atum aphan. Textbook matha tha he. Magazine pini ne newspaper along le pu kali. Textbook along. Hunali Path alongsi ha 1950, 52, 53, 54 malom, school along osomar atum aphan lo kethan kapavre Mikir Okora pu hadak pu. Mane, textbook pulote lake isi agyan lo. Te Mikir Okora pu kachini ke isi agyan lo kacheplang thu. Lapu ye. Kalang. Gyan kethan lo osomar atum aphan. Pachini nge kenangsot lo. Lasi halaso Okora chevanbom amat Sixth Schedule arlo ke nangpilutle longle tangho pu kaningje abang ke lake halaso okora chevanthubom ateng lo lake. Lapu yo. Lasi lake kaningje ke lam jongjong lo. Anke Sixth Schedule, an pen non second abang kipudam thu nangji ke Sixth Schedule arlo ke nanglut longle pu amat, hapu ke council atum mondol atum aphan anta hang-et amat, map pachevan, chitha bohi pachevan amat, konat alongle si Bongali Hindu atum aphan kapedo longji ma pusi kachingvai pusi pu. Anke alanglitum abang ke la CM, EM atum ke than hai-e, public atum aphan ke peklang hai-e, pangdak hai-e amat. Hala Karbi Anglong a ATM aphan. Bang kadokave ta puhur Karbi Anglong a ATM, Himanta Biswa Sarma aphansi kapaningje toi. Lapu yo akam abang ke. Lasi la abang ke, hapu ke lut longle ta kepu, hapu abang ke ako Karbi Anglong, West Karbi Anglong athu don 670, lapen puvi East Karbi Anglong athu don 800 vanji pu ta ako ningje thu. Lapu lake nangpilut longle pu abang ke Karbi arat atum ke lake kroi nangnelo. Kroi nangne. Lake la ahok alam la nangpilut longle tangho pura amek jangklip ke chokchelo la abang ke. Kalang. Ako itum CM, EM, MP atum hai ka kachikiji ta lake upai avelo, chiki akam avelo, alanglitum ke lake van nangne tangho pu ke pu hai helo. Athema alanglitum ke chekokdun linglo ke ari. Kalang. Alanglitum ke Karbi Anglong an Bongali pacherai thip nangji pusita alanglitum ke mesen komarli pusi ningje thurong po alanglitum abang ke. Kalang, kaningje nangji pulo tangte ningje-etpo le. Ningje-etpo, non ta ako la anchot ta kalilang. NRC ahut, NRC a-result kapeklang ahut di. Kalang, kalang. NRC a-result peklang ahut. 2,60,000 a Bangladeshi atum dak Karbi Anglong do pu, pu-etlo. Pu-etlo. Kalang. Dak do-etlo. Ante Sixth Schedule arlo pevang longle tangho pu ke alam jongjong lo, vang-etlo ke bang. Arlo si dokoklo. Arlo si dokoklo ke. Musuri arnisi pen pubomlo, musuri kachihing ason. Achitim lut-et aphi amusuri kihing he. Lason jo akarbar abang ke. Arlo si dokoklo. Arlo si dokoklo, bang arlo ke bang kapati ta kapati thupo, aso ta kephi thupo. Daksi kechanpo he. Daksi kechanpo. Amusuri arlo si. Arlo do, arlo do abang ke malaria. Oi. Longbom. Longbom ta dolo abang ke malaria kelong pen kethu ta kethu thupo, amonit abang ke. Kalang. Lapulo. Non abang ke laso alam abang ke example ke ilitum ke theklong daklo. Hala Tripura asong ilitum theklong daklo mati. Di, kalang. Tripura ke pini ke hadak ke a Chief Minister mata hadak ke Bengali lo. Aphrang ke hadak ke inglong aso akhei atum a state lo. Kalang. Lasi adet lo. Neli kadokave pini labangso talk show episode mane part 109 an opening veke. Kalang. Lasi nanglitum aphan akero parpiklo, neliphan nangkehang apot. Nanglitum aphan choro parpiklo, pini laso talk show along nangdunlong apot ta. Si neli Karbi Anglong arat aphan, neli kachiningri kangtung abang lahenlo. Ilitum non ke kamatha, kaparsik nangji apotlo. Nangli longle, nangli phelang, ilitum alongle phelang, ilitum komat arideng si pedam nangji ma, komat arideng si hodai nangji ma non ilitum ahok kachini nangji apotlo. Athema example ke ilitum ke Tripura ke theklong daklo. Theklong daklo. Theklong daklo, mo pen sar pusonsi. Achitim nanglut-et pen aphisi amusuri alan kachini puson lo. Aphrang ke ilitum kachethan anchot he. Son tang, son tang. Non along ke mobile internet kadokave ke ethengno si do-etlo. Ethengno si do-etlo. Ante ta or kailo theklong pamelo. Kalang. Lasi ilitum non ke mathadun krang nangnelo, matha kaparsik nangji apotlo. Athema example ke ilitum theklong daklo Tripura ke. Arnisi hala non ako puthukok le po dei. Arnisi laso CAA kapepass arni Tripura Hindu Bongali atum aning arong kachipi. La pass det aphrang pen pu-etlo, pass detlo te netum kali a-arnam aphan chardomji pu. Kali a-arnam aphan charkliji pu amat, monit akereng pensi charkliji pu amat, tribal atum aphan bangpho pithilo. Lapen bangkep, bangnerkep ke areng pesolo avi papejangsi kali aphan pilo. Bangpho ke kali aphan pidetlo. Ajahak aphan longlelang. Ajahak aphan ke longlelang, kithi arpum ta longlelang, thangta chininelang ajahak ke. Tribal atum aphan. La itum TV, mobile phone along ta theklonglo ke. Avijang RR. Di. Yo, lapuson si kacheplang. Lasi Karbi atum ta nanglitum chere peme masilo, lo pu mek jangkle tangho pu dun chot ke chokchelo, lapuji bo tangho pu he. Lason ningjedunlo te la alongle phelang ta vir-etpo. Ako. Eson alam, pini heta, ko nangklangthulo. Laso Patanjali. Lapu, kopi amen meyong te la. Baba Ramdev. Baba Ramdev. Baba Ramdev kipu ke dovai arong ke-eji putang. Amat ha Umpanai bethe ta longle en varet, lapen along along ta longle, dak council pen pidun varet. Kepek. Anke abinong pekdun varet, pidun varet. Anke abinong ke lata aphrang pen chesik-etlo, Bongali atum aphan hadak kapedoji aphan pusi pu. Ke Bongali atum si hala adovai ta ke-ethek pulepo. Lapu jo, alam kethai ke lasi. Non amat la Baba Ramdev alongle kepitang apot anta Karbi atum rit pandam-et-et cheplangple. Kalang. Non amat rit pandam-et nangji. Pupe te cheplang pelo lake Bongali si ingni chepo. Anke Karbi atum kesung abang lapu helo. Karbi atum ke longle kejor pen poisa kelong ke aning arongpik abang ke, arongthu aning ke, neliphan bisar alam inut amondol. Neliphan nangthanlo. Nangli longle pu, neli longle kali abinong ke neli kalongle. Nangli longle abang National Highway atum pon clean lo. Nangli kopai pu abang nangputhu mondol si. Nang kopai pu nangtum ante pu. Poisa longloklo lapu la. Poisa longpo pu jo. Longle pon clean lo pu. Pai longle pon clean le kusi ne kopai lang ma. Bang mondol si nangputhu son. Amatsi neli mondol aphan thanlo ne lason ne kopai kali lake. Lake ne kopai kali lake. Longle si nangji ne poisa nangne pu. Poisa ke pilo. Ke lakh phlikep ra throksi longji pu le. Lakh phlikep ra throksi ke netum ningkan isi ta dorde lake. Chonghoi ba longle abang lake ekai arjon kali aphi ta ne thidet ne sumar sumar atum thidet aphi ta longle abang doji lang. Lasi Karbi atum abang ke longle amuilo abang chinine. Adam abang ke chini. Ador jongjong abang ke chini. Seta longle angjin. Pulo ma pupo, angjin. La kaiketa doverpo, halaso alam abang ke chinine. Athema la thidet ta, ne, bisar alam inut amonit thidet ta, asomar atum ta hadak tiki longbomji lang. Kalang, kalang. Asomar ta tiki bom longji lang. Seta la ne 46 lakhs apoisa nangpidet ke, ne si chodetji ne somar nanglongdunde lake. Laso alam chinine, lasi Karbi atum non chini nangji, longle amuilo si kachini nangji, Assamese pen pulote. Arleng alam pen avedet amatsi non Assamese pensi thandetlo. Longle amuilo, English abang ke longle a-value si chini nangji. A-price abang kali. A-price abang lake pini amat avedetji. A-value abang lake kaiketa doverji. Longle amuilo abang ke kaiketa doverji. Adam abang ke nonsi jutkokji lake apoisa ke, poisa lake pilo te kejutlo lake. Ko-an adam ki, kiman dam pupo, ilin pen lapu-an pu da 30 toka pupo la 30 toka la jutkokpo lahenlo lake. Avelo. Aba ahan ta chevandetpo chodetpo pini ave lahenlo. Penap ke avelo ako chonam nanglepo. Labang ke adam lo. Seta hala amuilo abang. Hala abang ke neli chot kali, neli sumar, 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 ko-anlo ne, pirthe dotik ke longle abang ke doverji lang. Doverji. Lapen ne sumar atum ta hala ke enlongverji lang. Enlongver. Laso adam apoisa abang ke, lake non neli si jutkokji lake. Jutkok. Neli longsi. Kalang. Yo. Lapotsi, non karjulong ke lapu helo, poisa nangronji pusi pu, longle pen apot. La poisa nangkeron ahut, compensation nangpiji pupo, jat pupo, lake Karbi atum asap ta dengdunde nangji, lahelo. Lalo, alam abang ke. Lasi, Mohet Terang Sangho alangli pen thanlo, Tripura along. Tripura ke ilitum amek kethengno along isi kethetan, amohor lo mati diho. Kalang, isi mati. Kecheplang bom ma kadak atum theklong. Kalang, theklong bom. Lasi, Mohet jong sar isi aphuthak, itum aphan thanlo, reference vanlo, alamjir bangchet masi thanlo. Non Tripura along hala, kali arnam aphan kachehok di, CAA pass po kachehok pensi kali arnam kardom si monit si adan kipi. Kalang. La-an si klemlo mati. Lapen laso aphrang ta Tripura asor hadak Hemprek kachehang ahut, amethang alongle along Hemprek chohang nangkoklo. Kalang, kalang, ahoklo. Halaso ahut, tovar dambom, abangke public atumsi ketheng thu. Thang apot ta kali Hemprek kehang apot. Ilitum along ta derdelo tila. Ta, oh, laso alam. Ilitum along ta laso abang derdelo. Derdelo kali, de cheng-etlo. Cheng-et. KSA president nino aphan ketheng soplo ke. Derdelo ilitum along ta, lapuson ta theklongbom ilitum along ta. Lasi ilitum la longle kacherai kong abang itum pathe nangpo, rajniti pathe ke itum ikhai virdetpo. Kalang. Non ke longle phelang ta mane mana vangpo. E amar manu hoi, amar party or manu hoi pupo. Kipu ke Sixth Schedule pu pubom amat apot ta ke pibom mati ya. Kalang. Lasi, lapuson jat ke. Ladak non la CAA alam chethanbom ahut non ke longle phelang alam nanglerok lo. Nanglerok lo kalang. Athema hala hong pen monit vangji, mate dak kedotang atum aphan sitame pethirthepo pulo tangte longle alam longle, nanglerok. Longle alam nanglerok. Athema kereng ak atum. Kereng ak atum si dak vanglo, dak dolo, halatum ke longle, kedo adim ke longle nangkok-i mati. Nangkok-i. Lapen halatum kerengji aphan ta latum katiki aphan ta longle phelang latum nangji. Lasi non abangke mo pen sar pulo ho dak Amri along sitame lason kepek dolo. Mate akaprek kaprek adim sitame non langbomlo. Lasi non abangke ilitum abangke lason longle akejoi abang bibedet nangpo. Lasi non chethan nangkoklo, non ketheklong abangke Karbi atum abangke katiki abangke aphi ong hala agraph abang langlote aber si vangbo. Aber si vang. Lasi katiki abang selem tanglo non ketheklong abangke. Ongdung thek reset mate expert atum lasonsi thanlo he. Selep bom tanglo. Lapen de methang arong along tame theklonglo laso abangke selep tanglo Karbi atum abang katiki abangke. Lasi non abangke jasemet pet ilitum khei kachinghon, khei kacheraikom pulo tangte la chehang jojo la det le kachesong kali mati. Lasi katiki atum sitame halaso longle kejoi bibera katikiji abangke non abangke isi a-revolution abang pon nangkokpo. Agricultural revolution abang pon nangkokpo. Laso alam si neli paklang tung he. Kalanglo. Lasi katikiji aphan la non adhi ke-en. Bongali Hindu atum ba Bangladeshi atum konat nat ma adhi ke-en. Alanglitum aphan ke non pen amat pedam ruk masilo Karbi atum amethang chitiki vek nangji. Kalang, kalang. Lahelo keklem nangji. Lapen Karbi riso karjang unemployed youth atum a-group a-group cheselam ra la adhi Karbi atum katiki un-e alongle an adhi endun lap nangji Karbi ariso karjang a-group atum si inutvet jongsi un-e te. Lapen katiki ke lake kaselet katherak meme alam kali. America ta areng kelok atum ke sai tiki pikhang jang. Neli non dak ta thanpo. Nelitum America kedam adim. Inut amonit tikiji pulote chainong chelong nangpo ke. Lapot ako ahi ta nangji ke ho-or aphan. La gakhir ta nangji ke. Lapotsi achainong kivi athai chiri suri krephli alongle chibilo. Chainong kivi aphan. Ejon jonni achainong kali det mati. Hadak ke. Cho-e Karbi atum ke kaita cho-e chom, chobi chom pusi kaita ke pu mati di. America ke cho-e dur, chobi dur pusi hala de ki, hala de abangke. Lasi chainong kivi aphan chiri suri krephli bilo. Lapen alongle katiki vek ke suri throksi achiri. Chiri alangli throksi. Plangpik. Ahem. Nelitum ani abangke, nelitum aphan gari ta nangsolai dun, nelitum agari kardom dun, latum ba ajon ta ding u. Dak ta abangke, inut abang roots car pu. Pu jo. Lason hadak ke, da bang therak ri, hala da katiki atum le plangthu neilo, Karbi, England, America ke. Ako thengthe epik hadak. Anke thengthe ta la tractor pensi ha hithi along kevang reti daily bazaar he. Nelitum ta daily bazaar dunlo, daily arnivang hithi. Athengthe kevan ta la arong pen masi vandet titi. Hala ahuat hedi kapedok, kapelamle aphan. Arong pen amat vandet, ha hithi along. La hala ke kenam abangsi chophlek ponpo, lapu an ke video. Lapen nelitum an kecho aling ta thengthe ke-up nangbidun chom titi hadak ke. Israel ta lapu thakthak, lapen America ta lapu. Lasi non hala non sai tikiji pulo tangte chelong chainong kapangreng na kenangsot. Kenangsot. Lapen pangrenglo pulo tangte, hala kachopan adim na kenangsot. Nangsot. Masi lamjir vangchit masi non hala ning vangthuliat lilo. Phelangpi mate Kheroni along, PGR pen VGR alongle. Haladak jasemet pet ke lake rong aso, chotiki chotolon aphan lapen chelong chenong kapangreng hadak kapachopani aphansi adim ke lake kesik pilo ke. Kalang lo. PGR abang ke. Non abang cheplangthu abang ke haladak abang ke. Hong pen kevang atum aphan. Bihari atum aphan. Oh, pedodet. Oh, halatum aphansi chainong ahur bu itin thu. Haladak si kalang lo. Ani, ta puthot. Oh, pedodet lo. Non abang ke, a contrast, mate kapangbar hedi ho. Laso apot paklang nangkokpo he. Lake kumane akhei pen kehijim lapuson alam kali, the ahok alam ke ahok, ahok nangkokpo he jo. Lasi haladak abang ke Kopili alangroi. Kopili alangroi, ho lapu abang ke Arleng atum kedo si ke-ong lo, lapu nat abang ke lake jasemet pet Bihar pen kevang atum si ke-ong lo. Ke-ong lo. Non abang ke ladak laso a PGR, VGR along kedo atum abang ke ahem abang ke asar pasar ninglok lo. Angdeng dam bang song si ingtui bomlo. Halapu nat kedo barim atum abang ke, non anta laso alongle hem si dobom la. Tu laso alam si neli pangbar dam pu abang he jo. Laso a PGR, VGR alongle abang jasemet pet abang inglong so masi panong lo mati. Alanglitum dak side tikiji apot, chelong chenong ta pangreng nangji apot latum achelong chenong dak kachopanji aphan ta adim nangsi. Kalang lo. Kita non pardon tha. Oh, anke, la, oh, don Kelam lo. Lapu arat atum aphan neli kachiningri abang lapulo. Alongle kedo, ilitum Arleng alongle side. Ke kapaklem ke, Bihari atum aphansi, pidet tik. Kalang. Bondhok ta pidet tik, akali pulote la, adhi. Adhi pidet tik. Lasi, alanglitum aphan neli kachiningri kangtung abang ke, bondhok le pi sitame Arleng aphan le pinot. Kalang lo. De. Ba na sai patiki aphan pu sitame lata Arleng aphan le pinot. Nangli jongsi, kalang, nangli jongjong si klem un-e pulote. Kalang. Kali pulote abang ke keklem adim dobom de vangbompo. Kalang. Chevanbompo Bihar pen. Ako la, kelang, la bondhok kachelang un-e atum aphan an, kelang pi-etji aphan ke council atum si. Pining amat, budget along poisa biponsi. Alanglitum council amatsi la bondhok alongle an lang pi-et nangji. Neli ta nangji, laba. Lang pi-et nangji. La athema neli ta langdunlo. Edon amonit atum, Jengkha anatthu, alanglitum an cholongledet. An kecholongle athe lapu helo, alanglitum achiri, alongle chiri nerkep do, chiri pho ke, ma bondhok pidetlo, chiri kethom vet, chiri kethom vet pen an chodorde. Lasi, sok roddet pen chiklo jon thom phli bak ahenlo an kecholonglo. Lasi neli long vanglo, neli u kangjinso amatsi halaso ke undet lang. Sakori kedo ahut lang. Amatsi neli lang pidetlo he. Non ke an cholonglo alam amonit atum lapu jo. Hala chiri pho ta chelongthu-etlo ke. Lasi lason thakthak kadokave ke un-edetji, ili sonson ke un-edet, neli ta non ke un-elo. La apot lasi la council si lake klem nangji lake. Ako la council keklem ke lake, law ave pupu un-e lake. Lasonsi ha 1792 aningkan. Augustus Cleveland pu a deputy commissioner. Ha Jharkhand a deputy commissioner. Halaso ahut ke Rajmahal Hills pusi kipu. Non ke Jharkhand lo. Alangli la kadokave bondhok kipi alongle anta sorkari anatthu chevandet. Apatta an cancel la. Amat sorkari alongle pinchongdet. Hala anke sorkari alongle pinchong-et anke hala bondhok an cancel laplo ke. Kalang. Bang halasonsi kivi laso amonit. Sorkari alongle pinchongdet amat. Tribal aphan atum aphan ke pulo nangtum ning hang aling tiki an tiki non pu puthu. Khajana ta nangpi nangne pu puthu bang ke. Lapu jo. Sorkar alongle lo. Sita nangtum ning hang an tiki non. Oi. Sorkari athema nangtum amatsi sorkar lo ke. Lapu jo. Kalang. Nangtum ta methang customary law do ke. Nangtum methang arecho do ke. Lapu nangtum ta methang asorkar lo ke. Halaso ateng le aphrang ke asorkar ateng kopima do halaso ateng le tiki non pu. Lahelo 1772 aningkan. Halabangso arni pensi Schedule District pu alam nangkeklanglo. Klang. Governor General Warren Hastings kedo ahut. Augustus Cleveland, Deputy Commissioner. Lasi alangli klem untangdet ke non council ta autonomous lo ke di. Autonomous pu ke dak Chief Justice ta pulo lake amethang a-right, amethang, amethang a-constitutional a-power pusi puke, autonomous puke. Lapot autonomous council atum lake klem un. Lapen labangso council ke, pini isi la, isi a-video langlong ho, isi amarjan hedi, Rajya Sabha TV pen. Hadak pen pulo he. Laso a-autonomous council ke, it is for the protection of the hill tribes pusi pulo ke. Kalang. Inglong la aso. Inglong aso atum aphan kerai, kerai aphansi, kerai aphan. Laso council ke kedolo mati. Lasi non hejong nangli pu la, longle, hala hong ke pen kevangtang atum aphan bondhok kipi along kapajokdun ke lake inglong aso aphan kerai aphan. Kerai aphan. Lasi lake klem me puchot kali, klem mepiklo labang ke. Lasi, laso along abang neli jongjong kani, dak lamthe chebak lang kangtung abang lalo. Council pen halabangso alongle bondhok kipi ko-an doma labangso alam abang ke council pen abang tarlip nangkok he. Kalang. Tarlip si pu pen pulo ningkan si along laso budget. Non abang ke ilitum kadokave ta chinilo mati. Land belong to council. Anke Nagaland belong, Nagaland along abang Naga atum kachipu abang ke land belong to Nagas. Oh. Halatum ke mane laso alongle Hemphu ke Naga. Dak ke Karbi Anglong alongle Hemphu ke council lo. Si neli kematha ateng pulote council ninghang pulote laso ape aron ta klem un. Kalang. Kalang. Jela bondhok an kelang-etji lapen ke ba sorkari alongle kapinchongji aphan seme di, sorkar lake council along ajakong do. Oh, lapen hedi. Non eson alam, kipu thu kangtung abang ke la Kheroni ajo ke PGR lapen VGR. PGR puke Professional Grazing Reserve. VGR puke Village Grazing Reserve. VGR abang ke arong tin ta chainong chelong kevi a-area donangji pusi hadak alongle ta bilo. Lapen chainong chelong kapangreng lok keklem atum aphan abang ke PGR la bipilo. Professional. Labangso PGR lapen VGR piphuk nangne pusi Supreme Court ta order do. Lapen ke Supreme Court order aputhak Assam government ta ako orders issue thulo, order paklang thulo. Je VGR, PGR ke piphuk nangne. Jongsi VGR, PGR arlo komatne dokoklote latum aphan ke eviction serak nangji. Seta tribal atum do pulote lathu ke matha peme ra tribal atum aphan ke eviction sedet nangji pu alam dak do lake. Supreme Court order do lake. Akagos ta do nelitum along. Lapot la non council atum la PGR, VGR la, Kheroni area ke non amat, Assam government kipu ateng lapen Supreme Court kipu ateng alanglitum eviction serak nangji lapen ladak Karbi atum chainong chelong papangreng serak nangji. Alo ta pi-etlo ke ante? Pi-etlo. Pi-etlo. Ilitum, nelitum APHLC pen ke revenue EM aphan pidam-etlo laso apot. Laso aputhak, kopine, alam voi ba kedeng ponji aphan kopine kachechak ason. Pini arni hang ta avelang, hang ta avelang. Lasi Terang Sangho, neli ladak isi kangnek meme kachiru me alam abang lahelo. Ilitum a-council along ahok alam si thanlo. Ilitum inglong aso aphan cheraikom nangji pu laso kachiningri dam alo nangli batai ko-an le jokdam sita halaso alam nangli di alam voi thangnat ta longle. Longle, longle. Inglen pik mate longle dei khangjang ji. Sita hala hong pen kevang atum aphan abang ke rai nangji pu abang ke hala ke prapik. Prapik. Hala hong pen kevang atum aphan abang ke. Lapuson si theklongver alam abang ke. Mane second Tripura keman dun ko ya. Laso, lason si ya ning. Paman nang puta hai. Nang lo. Kere pu anta, kachalak pu politics kethek to lason abang ke. Lasi abang ke chethan ling ta CM manverlo ko puji. Di, politics le ko puji la rong bethe ta di la chamcha atum ta son si ningje li. Politics le ko pu, politics le ko pu ma det virdet lote nara politics ilang. Politics adet kevirveji aphansi politics kedo. Anke la aputhak non, Karbi atum aphan puji. Nangtum patta kave adim anke nangtum nangkepudunji. Netum kopima kevi laso alongle kipu nangtum nangkepudunji ajakong ave pu ta puji. Puji mene council atum. Seta la ilitum aphrang pen itum arecho atum pen kelongtang apatta ilitum aphan nanghavarlo lake dei pu, nangramlo ke dei pu, eke hoktang, Kehok pu ke patta pu mati. Patta mane kehok pu mati. Ne pu lethot lethot lo, patta pu ke Assamese alam ta kali, Bongali alam ta kali, la ke Parsi alam. Kehok pu aphan. Lasi kehok tang dolo ilitum alongle an Karbi Anglong kedo-an alongle ke inglong aso lapen Karbi atum aphansi hok-et lo. Anke halabangso kehok tang apot, la 1953 aningkan the Mikir Hills Land and Revenue Act 1953, labangso Act kapepass ke Jakhong po 21 arni, laso along aphrang Karbi atum recho along pen, la jumdet tame la, ilitum arong asar along pen, lapen ke Servan kep atum pen, Habe atum pen, Vophong asar atum pen kelongtang apatta ke cancel etlo pu dak tokte. Cancel etlo pu ta tokte, cancel selang pu ta tokte. Tokte. Oh, alam abang lahelo. Anke alo ta council le kepepass kali lata. Assam government si kepepass. Anke ilitum council ke autonomous puke. Amethang si pepass nangji puke. Anke ladak Assam government si kepepass. Dak Constitution District Council alam pudamlo. Seta kapepass abang ke Assam government, lasi dak kasohi ta S K Dotto, yo, Chief Secretary S K Dotto si kasohi. Chairman si, oh. Council chairman si. Ai, jongsi council si kapepass alo pulo tangte, council si kapepass aron pulo tangte, council a chairman si sohi nangji. Non ke lake Chief Secretary S K Dotto si kasohi. Atheke lake council le kapepass alo kali. Tar mane, a meaning abang ke labangso alo ke autonomous kali lake. Lake, kaha Assam atum a autonomous labang ke. Dak Karbi Anglong autonomous kali lake. Lapot laso alo ke lake obsolete lake thitanglo. Abinong ke. Lapot lasi non nangtum alongle an la patta kedo kave adim anta Bongali atum aphan piji pulote Karbi atum netum ahavar lo pura chipudun nangji. Karbi kedo-an atum. La non ke Satgaon alongsi longle pivaretji pu, Kuthepi alongsi pivaretji pu, ha Umlaper si pivaretji pu, Ogori bethe ta piji pu, konat nat lo neke piji pu thekthedetlo. La non ilitum kachinidun et apar kalilang, akaprek adim ta pijilang mene. Ako latum ke longle pija, latum aphan le kebeng chek le kemeji kali, latum ke prat jamji ke mo aphi ke. Lapotsi kipuji ke nangtum alongle kali puji mene. Seta lake do-an Karbi Anglong alongle ke Karbi lapen Inglong aso atum kelongtang apatta alongle saiselo lake. Lapen halabangso apatta ke, labangso alo pen cancel selang. Lahelo ilitum ning kedo nangji. Lasi non labangso alam abang pini ilitum rat aphan kethan long abang ke methang aning chingsampiklo. Athema labangso a Mikir Hills Land and Revenue Act 1953 abang ke kedamtang arni abang ke, athema laso a Act pensi Assam Land and Revenue Regulation Act abang ke kedeng pusi itum ke ongdung arni pen ke chinilo mati. Lasi hala ongdungdung kamatha abang ke aphrang pen Karbi atum amethang aron atang ateng pen, customary law ateng pen hala longle kachebak an abang ke lake avedetlo pusi ongdung atum matha. Athema hala ALRR abang ke dengdetlo pusi mathalo mati. Assam a law si itum dengdetlo pusi chematha. Seta pini arni abang thekthulonglo. Thekthulonglo. Labang ke Karbi Anglong Autonomous Council along kachingvai sar, kachekroi sar pen le labang ke kedeng kali. Kedeng kali. Kalidetlo. Lapen anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council along ke ilitum democracy ateng pen, democratic form of government pulotangte election mesi mani mati. Seta council election kedo ke 1957. Laso aphrang ke dak democratic aron ateng pen kangni a government le kethekdun long puta kali. Kali. Okay, kroidun puta kali. Kali. Lasi labangso alongle aron abang thu ke lake ajakong masi avelo. Oh, lake democratic kali elected council le la kaselam kali. Kali. Lake. Lapusi o democracy ateng pen langdam lote laso law ke lake thi-etlo lake. Thi-etlo. Thi-etlo. Lasi non neli kejongdam kangtung abang ke, ma ilitum kachethan kangtung abang lalo. Council atum non amethang ajakong pen akimi a Land Act abang ke selam kenangsot lo. Kenangsot lo. So aputhak nangli pitong pu ini. Neli ta pulo lake. Council non aphrang bang Nagaland, Mizoram atum ke, Khasi atum ke amethang longle a-law cheselam-et lo. Karbi Anglong pen NC Hills nanglo kachoselamdun thekthe ke. La apot, labangso a-law ta thitanglo apot, non fresh Karbi Anglong, Karbi atum Sixth Schedule ateng pen pulote hala customary law atengsi ilitum longle a-law ta selam nangpo. Kalang lo. Kalang lo. Hala dak kadokave le kechokpetji kali. Anke law ke kaiketa papimi thuver me. Papimi mane papechok muchot, papechok pa-modify, modify puchot, papechok thu muchot, papechok thu muchot me. Lasi hala ilitum customary law alongle aron ke non papechok thu muchot ra, halasi ilitum council pen a-law pe-pass det nangpo. Kalang. Te laso alamsi non chethan thulo lethu rok lo heyo. Halaso a-panchayat lapen servan ke alam ta le damlipo. Non athema aron pu ahormu ke ha hako pen ilitum kopusonsi nangkachari bom ma, halaso aphrang koson ma halaso ateng ke lake damver un-elo. Un-elo. Lasi India a-constitution ta rigid pu ke kalidetlo mati. Flexible. Flexibility ta dokoklo. Itum larpon me pu abang ke. Laso avarsai kebi athe le helo mati. Pechok pon bom nangji kenangsot. Lasi hala panchayat pu non aron kedo ta hala aphrang kopuson ma halaso ateng ke kalidetlo mati. Kalidetlo. Kalidetlo. Non la modern along, mati la democratic a-government along kopusonsi laso apot abang pidodun meji ma. Halaso ateng pen lang pangbarsi non panchayat a-act ta selamlo. Lasi non ilitum kipu bom, council aphan kipu bom abang ke servan ke. Seng nangji pu abang ke aphrang koson ma kedo halaso atengsi dover nangpo. Ha aphrang ke kangvai ma, kangvai chot nangpo pu abang kali. Election ta pedome mati. Pedome. Pedome. Lasi nelitum kipu abang ke servan kep arong arong along sengnon. Lapen te non council along pen laso a-Land Act non kaselamji do apot. Laso Land Act along abang ke non bisar alam non kopine hala no objection certificate. Ne objection avelo pu laso kachekroidunji aphan abang ke servan kep atum aphan abang ajakong pimelo. Ne la alangliphan abang ke longle apatta le pisi ta melo pu abang ke, halaso kachekroidun abang ke servan kep atum aphan ta ajakong abang ke pithu melo. Seta non kedamtang an abang ke parlin parlo objection no, la NOC pidun ta pidun phrupo, ha kalili kalang lang atum ta longvaretlo, patta abang ke. Lasi servan kep jongsi, arong tin servan kep jongsi dolo, lapen rong chepangtanglo pulotangte, neli kamathadam kachechardam abang ke, kalili kalang lang hong pen kevang atum aphan abang ke kroidun ta varetlo. Athema inutvet a-decision kalidetpo. Kalidetpo kalang. Jura so abang si neli alangtum methang a-jurisdiction under ke, alangtum locality along an ke alangtum ajakong che-assert longpo. Kalang, chingvai sar pen. Chingvai sar. Kroipo mati. Ako la servan kep, ade itum ta bang Chomang Garo kekoi Assamese, Bongali, Bihari atum, mane ne atum anta Panchayat pu bangpho committee pulo, election kapedo ke non ke a-committee along a-member ke bang krepho bang krethrok do. Kipu ke non anta panchayat pubomlang. Panchayat pu ke nangke amen jong amen cheplang chotlo. Son thakthaksi ilitum servan kep puta langdam-etlote a-member ke bang krehini. Anke kipu ke servan kep. Kechokche kalilo la. Amen servan kep pu ke amen cheplangdetlo non. Lapen non kapeme thu kapeme thu muchotjilang pulo tangte, non ahut ateng ke meeting council committee selam aling ta arloso ta do nangji ke di. Ingjirmar ta do nangji representative. Kalang. Non ke, kedobom aservan kep along ke ingjirmar ave. Lasi haladak ingjirmar kebidunji pulo tangte, jongsi Karbi Recho lapen Pinpomar atum ta kroilo tangte lake. Customary law alam pote, ilitum kipule, kechokji abang kalilo lake. Ilitum ke suggestion pidam melo. Kalang. Recho aphan pidampo ilitum. Je hadak ingjir akleng, ingjir akibi pu do nangji. Athema ladak mekar akleng, mekar akibi pu ta do ke di. Lason thakthak si ingjir akleng, ingjir akibi pu ta ilitum bidun kok me. Lapen ke haladak jir kedam lake development anatthu lo, jirsong along, lake jirsong pulote development akam lok lo, Karbi atum ajahak atum kachinine atum, Karbi atum ke development akam ke avedet ke, pu kangsai akam si dochot ke, pu. Seta hala servan kep along masi jirsong alam ke do-etlo. Do-etlo. Lasi jirsong along, klengsarpo pu do, klengdun pu do. Klengdun abang ke hala servan kep along amen dodunde la abang ke. Non ke la klengdun abang ta amen pe dodun kok nangji. Lapen hala jirsong damlote arloso ta do ke, okarjang ta do ke. Matlo okarjang do man kelangdunpo. Kelangdun nangji abang ke, lasi klengsarpi ta bidun kok tame neli kama, ilitum kamatha ateng ke. Lapen klengdunpi ta bidun kok tame. Anke ilitum bang krethrok doji. La servan kep along. La seta ilitum chokji lake kertang pu kali, neli amatha ke lake mesenpo non. Mesen. Modern ahut. Kalang. Ateng pen, democracy ateng pen langdamlote. Kalang. Lasi apor ta dopiklo, lasi non ilitum athepi isi dolang. Lasi laso aphuthak ilitum non chingki serara na apor pen non dipin pen. Lasi non abang ke 1951 mate 1951 aningkan Assam along Autonomous District do-an aphan aron mate halaso council a-rules. Hala abang ke lake obsolete mate ajakong avelo, kechitanglo pu ke High Court pen ta kiputanglo. Lasi High Court pen order pilo, council a-rules abang ke non prapjin pen selam nangpo mate chiklo jon throk angbong selam nangpo pusi order pilo. Seta council atum abang apor chohangthu abang ke ningkan isi. Ningkan isi. Open neli pulo mate. Kalang. Inglong aso aphan keraiji aphan abang ke apor nangpik. Apor nangpik. Kaike seta. Kaike seta. To. Lasi non abang ke itum birta kelong ateng pulo tangte council lapen abang ke laso aron, aso council a-rules abang ke selam tanglo. Lapen Assam government along approval aphan lone mate kopi aphan tong review aphan kopi aphan chinine sitame lo-etlo pusi non abang ke birta ilitum longlo. Lasi ladak non kaphere meme alam, kaphere meme alam abang lahelo. Ilitum Karbi atum aphurkimo langdam-et seta aphongtin akachesong along ta konane konane itum angkrak chibi kok ti. Haladak pensi ilitum akesung abang ke nangpelutoi ti. Betul, betul. Lasi non aphong labangso a-rules kaselam along ta non bisar alam Bodoland a-model jongsi langdam pulo tangte seat pho abang ke lake non-tribal atum aphansi panonglo, reserve lo. Hadak abang ke inglong aso ta thurlu thulonglelo. Pujo lapuson aron jongsi ladak le kaselamlo pulo tangte la abang ke ilitum non a-ove, kevangji a-ove, lapen Karbi Anglong ruretri ke abang ke laso akesung abang ke lake chechak bom ta dolo lake. Mate lapu masi vir-idetpo. Vir-idetpo lake. Lasi labangso aron abang ke, labangso aron, labangso council a-rules pensi Karbi atum aphan a-rules mesen pulo tangte Karbi aphan raikompo, non kevangji arni anta, lapen aron jongsi memedet pulo tangte lake kevangji arni an ke Karbi atum aphan ke lake kaiketa achethok ari abang ke koklok atengsi lake manpo. Lasi labangso aphuthak. Laso, juntu laso aron kaselam ahut hedi. La nanglitum kachesong asong dolo hedi. So, prime dolo he. Alangtum chesonglo pa lapen ke High Court along seme lam hoi pidamlo mati. Hala. Ahoi pensi kangsai non nanglelo, non abang ke selam le. Laso kaselam along nanglitum ahin pen seme kedodun longji aphan avarsai koson nanglitum chingkidunde tem. Je lason le bonai, te sonsi bonai. Mate halatum council atum abang hala election kepathu aphan abang keche aso atum a-vote longledet na pu ma atum aphan ta kumu isi bak a-provision pibon thukok pulote. Oh. Kangnek meme alam dak dolang terang. Kalang. Alam abang lapulo, laso council a-rules kaselam aphan drafting committee isi dolo. Dolo, dolo. Drafting committee along abang ke jasemet pet hala laso aron selam nangji pu laso kachesong along abang ke jasemet pet la keja along ke hai J I Kathar dolo. Seta alangli aphan abang ke drafting committee along abang ke pon heno. Seta hala non-tribal aphan abang ke pon thume. Dah helo ke chok. Dah helo ke non-tribal bamun ta ponlo. Abang ke thom thom ha. Non ke hala non-tribal amun isi. La Karbi. Anglong aphan a law mate a rule a act kaselam along dodunpo. Hala ta lam ningje longlo ye. Dodunkoklo. Sonia le lam. Dodunkoklo. Anke non alam abang lapu le. Kachesong vek atum hamang padun titi lata. Non alam abang ke lapu le hadi, kedo kacheplang ke. A law selam nangji pu ke nelitum si pulo. Kalang. 24 plus organization, Sixth Schedule Implementation Committee atum, SSIC. Lapen ke SSIC atum, lapen non ke APHLC atum si pubomlo. Kadokave ta pubomlo, la group thom atum non anta pubomlo. Seta kipu ke netum lo. Seta netum ke election pen le kehai kalidet ke. Anke ilitum ke democratic country. Democratic adet pina. La amatsi High Court ta nelitum abang ke selam non pu nangputhuthedetlo. Puthudetlo, kalang. Hala election pen kehai halatum thek tame thekthe tame. Buiklui tame buikluikle tame halatum aphansi bang pakpeklemlo. Kalang. Lasi Kali sir, alam lake, nang ta ahok le he. Elected body atum si labangso hai ke ajakong ke dolo tema. Seme mane advisory board pu system son sra he. Latum nangtum netum aphan abang ke nangpon haihedetlo. Pon nangji pulo. Nangpon haihedetlo, latum ke election alam ansi mathathu chotlo. Then nelitum aphan nangponlote latum si anong thedetpo. Yo, lasonsi, ako hala Bongo Sena atum ta nelitum aphan nangponri pusi alanglitum aphan puthiplo. Lapu ya. Nangpondet te aphrang ason la ilitum a CM aphan ta Bongo Sena atum ma netum dampo ingchek laplap lepo. Lapu yo alam abang. Non abang laso bosu abang neli pu ma advisory board pu system abang do nangji pulo. Je ladak ke lason nangji lason chokche lang de pu he. Kipudun ba kethandun ason a board abang do nangji pulo. Oh, non ke avedetlo, laso abang de. Nangtum ason. Non abang avedetlo. Ba 24 plus atum pipedetlo. Non itum, netum kipu kangtung abang ke. Alanglitum selamlo, lake mo pen alangli ta pu-etlo, lake itum non apot chot kali mo aphi anta le itum kepho-i batpo, ba jongsi selam peme Sixth Schedule ateng pen selam peme ante kereng-i plompo alam abang lo lake. La apotsi death and life and death a question do ta. Question do lo. Death, kithi ma kereng ma. Thi ma laso ma. Laso a question, laso karjuhor alam dak dokoklo. La apotsi labangso a law alanglitum kaselam pu government aphan lo le ako. Oh, lo le ako. Dak public atum pa-debate long nangji. Pa-debate long nangji. Ilitum aphan a-copy nangpidet nangji. Recho aphan a-copy pidamdet nangji. Lapen ladak Karbi atum aphan pachelanglap long nangji lake. Lalo. Lasi public debate. Public debate, it should be thrown open to public debate. Labang ke. Lapusi jongsi alanglitum government aphan lo tanglo pulo tangte, laso council atum chevan thu serak nangji. Ilitum a-demand ke lahelo. Athema lake question of life and death. Lake. Ke apu alam abang ke pen ta neli lasi pupo. Akan nelitum karjulong hedi. Karjulong ke election hala paragraph 2 sub paragraph 7 pen ateng hala kaselamji pu ma halatum ke Election Commissioner ta Assam government le pa-appoint nang pusi ketokdun pusi pu. Lapen ke constituency pho ke bang aphan pidet khangjang nang pu. Hala aeroplane kapangjar thek atum aphan. Hala pirthe anta ha London ta member kedodun. America ta Senate anta senator ta kedodun. Halatum aphan le pi nang pu. La ilitum akri, arikong dak ven atum, dak ran atum abang aphan ke lake itum aphan ke jerso le chobi chot nang pusi non ke thik thu. Lason jo. Therak meme alam lasi Hunali pat along pulo. Mo pen ta chethanlo. Ka Mikir Okora pu-ilo. Non ta laso Okora ke ako chepeklang tanglelo. Jongsi lapu le ka government aphan ke lolo pulo tangte BTC apotsi endun nangji pura ke keklem thurong pulo ta laso Mikir Okora si chepeklangdun tanglelo. Lapu le jo. Athema ili chinilo. Naga ke letera pulo. Letera ke lake lang chinglu-et, sabon pen chinglu-et lote phlan dirji lake. Pe ta chok-et lote phlan dirji. Seta Okora pu ke aning arlo pinak mati lake ho. Hala aning arlo hala a-brain along ke lake. Lake lang le jong hele carbolic sabon pen lang parklok tet pen le chinglu seta lake un-edetji ke lake. Lake aning chelar nangji ke aphrang. Lasi ala ilitum Karbi atum ining che kamatha chelarle te laso Okora ke itum aning arlo dobompo. Anke Karbi pulote CEM, EM, MLA, MP atum anta Karbi sai chelo ke. Halatum ta aning chelarle te laso Okora ke dobompo non anta. Lapusi labangso Okora ilitum along kapavedetji aphan ke non labangso a-law kaselam public atum angno, Karbi Anglong aso atum angno la vandet nangji, lapen ke Sixth Schedule ateng pensi selam peme nangji, Election Commission ta council alo pensi appoint nangji, lapen voter list ta itum autonomous council alo pensi selam nangji. State government along kaprek ke lake pon akam avelo lake. Plus labangso aron kaselam ta, eda council a session along pe-pass elo pu ta arjudun longle. Handi mane isi selam lo handi. Ilitum Karbi akhei mate itum Inglong atum kamatha kaparsik ning alam abang. Karbi atum ke election kethur along ke Karbi Anglong chot. Konane hu Bihar to, Rajasthan, West Bengal ke ilitum kethurdam longlelo. Longlelo. Ilitum a-council, ilitum Inglong aso, ilitum aphan nangpanong pilo pusi, ilitum desi la constituency ko chok thurlong nangpu. Kalang. Halabangso Mukut Mahanta, Dikhel Phukan, Pawan Kumar. Lahai atum ke Bihari mati. Kalang la. Bihari atum le kosonsi Karbi Anglong along, council along, autonomous district council along kosonsi election nangthurlonglo. Kalang. Ilitum ta to, Bihar ningkan phokep bak do namsi nang he election thurdun longji ma itum, Karbi atum he. Komane areng ma Kuki Naga Dimasa thurdun longji pu hadak. Betul. Itum ha Rajasthan damsi nang, ningkan phokep phokep kedodamtang Karbi atum ta thurdun longle. Lasi itum kachini nang abang lahenlo. Je itum labangso district, itum labangso autonomous district council ke Inglong aso aphansi kepanonglo. Kalang. Komane akeche aphan tong nominate kipi nang kali. Dak Kuki do mati. Rengma do ke. Hanane Garo do, Rangkhol do. O latum aphan pinoi mati. Non ke lata pipe. Kalang. Ako non la constituency kethom ilitum chinilo mati di. Kalang. Deopani, Bokajan, lapen ke Kopili. Kopili. Lake itum Arleng atumsi kethurdun nang adim lo. Kalang. Lasi itum kachini kenangsot ke lahenlo, Karbi non, Rengma non, Kuki non, Dimasa non, itum ke hu konane Rajasthan, Punjab, Haryana ke itum election thurdam longle. Dak an vel. Itum ke election kapethur longledetji puta ningje haihe. Vote nangpidunri puta itum Karbi a-leader atum ningje haihe, election pen kehai atum. Arlo arlo pen. Arlo arlo pen pusi kai ta ho arlo pen pusi hangjo titi. Anke athak abang abang papeklem thubom, papehaibom titi. Jo, langdamtha ha Tripura. Non ako Tripura alam pu nang. Hala Bru atum. Bru. Bru atum, Riang. Tribal, Riang atum, Riang. Latum Riang atum. Alanglitum aphrang ke Tripura si dolo. Bongali atum thi-etlo, alanglitum kilu ta kilulo, hor jun pen poisa jarso long pen ma che, alongle chejor tekang laplo ha Mizoram katlo bro. Non Mizoram pen vang nangphlung thu-etlo, amat alanglitum Mizoram ke netum chedam thuthelo, netum aphrang ke do athai dak Tripura si dopo pu amat dolo, amat Bongali a-Chief Minister, Minister atum. Alanglitum aphan refugee camp along bengkur. Non ningkan 27 lo kebeng. Hala refugee camp arlo pen amethang a-area ta pa, amethang alongle along ta pachedam longle. Lapen alanglitum aphan vote ta papipidun longle. Longle. Itum council atum vote nangpidunri pu pha-aye ma Bongali atum aphan. Itum ke pipidun nangne pusi lo selam nangji pulo bang. Selam haihe latum. Ningje. Bang ha Bongali atum ke, tribal atum aphan ke a-vote ta papipidun thu longledet khangjang bang ke. Lapen dak Tripura do nangne Dima, Mizoram chedam thuvek nangji pu damde tik ke nangtum relief, refugee camp arlo le dovek nangji pu amat bang refugee camp arlo bengrui. Amat kachoklem thu non damde te pulo. Kedam kapedet apot ration pipedet an cholongle non. Relief camp along. Lake atum midik, atum midik alam si nangkelelo. Lapen ako dothulang. Non Tripura tribal atum amethang katiki ahen abonghom hithi along van longle. Bongali atum bang papevan longledet dak nangjor ti puko. Amat latum jor ta jor longle, poisa ave an cholongle, tribal atum hadak. Non lake atum midik, atum midik isi het alam si meeting along nangkejaidunlo lake. Paper along ke toktelo lake. Toktelo lake. Athema paper ketok ta Bongali atum si tokchot ke. Tokchot ke. Karbi atum ke tok thekthedet ke. Ba tribal atum ke tok thekthedet, Ohomia atum ke tok thekthedet ke. Bongali atum si tokchot. Lapot anke hadak ke Bongali isi ketokji atum anta. Amat halake paper along ta klangklelo, TV along ta klangklelo, mobile phone along ta klangkle. Non amonit atum vangham si netum aphan nangkethan. Lasi non ke itum Karbi Anglong asor tame kethe keding tame bonai plum plum selam plum plum nangpo ti. Phere nangnelo. Kalang. Ako non la ove le selam le pute mo la ilitum ove ke unile. Nelitum ke aphrang ta kaningje-onglo, Terang Sangho. Selam plum plum. Aron pu ahormu ke Constitution, law, rules, act pu ahormu ke lake arlo pen klemjoi non pu aphan kalilo pu alam ke sar ta kaningje batai dopiklo. Lahai Constitution pu abang ke klem me, lake aron lo pusi aron kebilo mati. Te kopisi arlo pen keklem ya, lake hu Supreme Court le case pidam ta hai, hai ko. Ingtan pen keklem meji aphansi law along tokdetlo. Ingtan ta keklem meji aphan. Kalang lo. Nong ke phir klemdet ta nang pachechok pachetheng longle. Pachechok pachetheng longledetji aphansi, ingtan pen keklem longji aphansi, dak Constitution along tokdetlo. Lapen ke jongsi komatne la ilitum ketokdet ateng pen klemdet ra, komatne ilitum aphan nangtengtheng, nangchok nangtheng pulote, alanglitum aphansi firing nangpo ke ante. Kalang. Kalang. Ki tribal atum aphansi firing chot nangji ma? Tribal atum aphansi lathi charge chot nangji ma? Non ilitum pubomlo, bisar alam. Bongo Sena leader atum aphan arrest nangji pu FIR police aphan pidamlo. Arrest redet. Netum RTI pen arjulo konat to ke arrest, arrest re pusi nangthak RTI pen ta. Seta, achu aru isivet, Lasit Sena leader atum aphan nepchek pi apotlo. Lasit Sena pen Bongo Sena pu pudamlo te ejat vet lo bon. Ejat vet. Pu puta Sena lo. Lasit Sena atum aphan ke nep lata ka Assam kacheraiji aphansi bang keklem. Latum aphan ke nep. Seta hala Bongo Sena aphan ke, Bongo Sena atum ke Karbi Anglong ta Bongo Bhumi pacheplangdetji pu kepu atum aphan ke halatum aphan ke nep ni. Kopi apotlo ante lason ke. Karbi atum chedandedet nangji abang lason alam. Council atum doklip nangji ma, amek jangklip nangji ma. MP, MLA atum pi apot hala Assembly along, Parliament along ningjejedet. Council along pi apotsi resolution en-edet. Lake ke-en nangji aron dolo ke ante. Law along tokdetlo ke ante lake. Lasi, pini ilitum kachingki penang apor dolo. Lasi itum pini ave kachingki ning athe anke lelo pusi ning thilo. Lasi non kiri aporlo apot. Si mo pen itum kachingki sonthom ahormu do. Lasi dak pini labangso ingdeng 109 along nangkelangdun, nangkarjudun arat do-an aphan kachiningri kangtung abangke CAA, mate laso CAB ke ilitum Sixth Schedule arlo ke nanglutle, nangrore pu abang to ke hala abangke ilitum ke tin nangne. Lake ilitum along, alongri arlo ke nangkeluttang ta dopiklo. Hala example ke Tripura lo ke. Halatum aphan kopusonsi non abang ke dak pen ketoiji ma hala abang ilitum CEM, EM, MAC atum aphan ilitum pubom, protest bom, chesong bom ta dolang. Laisi lo. Lapente non dak council along kaselamji kabondaji halabangso aron, council a-rules, akimi aron. Labangso aron abangke mo het pulo, Karbi atum aphan thima rengma. Thima rengma, labangso aron lo. Athema mesen lote ilitum rengphunpo. Rengphunpo. Lapen heno dak tang ilitum ke kevirlo. Kevirlo. Lasi kadokave ta labangso alam abang aning chibi peme pen ilitum council aphan abang non amat ilitum kadokave chingrumsi punangpo, council atum kaselam tang, kabonda tang aron abangke rat along abangke paklang vek nangji. Paklang vek nangji. Lapen pepass pe ako. Pepass pe aphrang. Vandet nangji. Vandetsi. Pass det pen ke van ke ale avelo. Ale avelo. Lasi Governor sohi pidet aphi ke van ke ale avelo. Ale avelo. Lasi labangso aphrang pass pe aphrang. Dak ke draft tang apor abang kadokave rat aphan paklangsi lapen hamphang thekser thekser atum aphan hangsi dak lam thama debate dosi ansi council pen pepass nangji. Pepass nangji. Laisi lo, lapente non kethom abang dothulang, ilitum methang alongle pherang kacharaikomji aphan abang kedamtang 1953 aningkan The Mikir Hills Land and Revenue Act 1953 pu halabangso aron kabonda abang ke lake council amethang solajong ajakong pen kabonda ta kali, Assam asorkar pensi ilitum aphan dak nangkejok bor-i. Lasi halabangso alongle aron ta ilitum non varphitsi council pen abang Land Act mate longle aron akimi cheselamsi dak servankep arong tin sengsi halabangso aservankep atum aphan ajakong pipon nangji. Pipon nangji. Lasi lason thom alamsi pini itum ta chingkiponlo, rat atum ta narju lapen hala, ningthelo. Lapen hala, Bangladeshi atum 2,06,60,000 kedo atum aphan non amat eviction ra phlung serak nangji. Laso alam lapen hala, lapen 700,000 Karbi, West Karbi Anglong, 800 East Karbi Anglong kevanji puke papevan long nangne. Nangne. Lake rat atum thurpak nangji. 800 abang ma 800 abang? 700. 800. Adon, adon. Adon. 700 pusitame edon si itum chethanverlo. Bang 50 ne, bang 100 tong dui ne edon. Bongali itum ke joint family puji ke. Kalang, kalang. Kalang. Te laso alam le. Latum ke bang 100 ta edon ta bang 100 dui latum ke. Parsi edon pen bang 50 si lakha damlo he. Edon pen bang 50 pusita don 700 pulotangte, 35,000 dui. West Karbi Anglong alongsi. Lapen hala pu anat jongsi don 800,000 pulotangte lake lakh isi abat dui. Anke hala pen ako hala 2,60,000 dolote, ilitum para latum ongmu halatum ke 53,000, 53% bak dokokpo halatum ke. Dokokpo. Ilitum tribal atum an pangrumpet sita minority lo ilitum ke manji. Kalang no. Non amat lo kevirpon ke lake. Kalang. Lasi labangso ingdeng 109 along nangchetongdun akehai J I Kathar, alangliphan ta chorolo, alangli thek ason an, bidi do ason an tame dak rat aphan kethanponji bor-iponlo apot. Lapente ilitum binongve itum ning kangsam pen, ning chethe pen kachophapon kehai Bistom Terang, alangliphan ta chorolo, labangso ingdeng 109 along, alangli ta bidi do-an, thekre do-an, peneme itum rat aphan pachini aphan bor-ilo apot. Lapente labangso alam arjan nangkenepdun, alangli Longkumar Bey kehai, alangliphan ta chorolo, alangli camera hap aphi si do, sita alangli chepadukpiklo, alangli nanglangdun sitame alangli ta nangcherapdunpiklo. Lasi kadokave labangso ingdeng 109 along lam kethanpon, kachingkipon, lapen moho lam arjan kenep abang, lapen lam nangkachu kadokave do-an aphan tame amut pichoro si labangso angdeng abang pu-ansi kangton-iklo, kardom. Kardom.